Nyob zoo na, hnub no rov qab los txog ntawm tus dej no dua lawm na. Hnub no yog vas thib 13 lub 9 hli 2019 na. Rov qab los txog qhov no dua lawm yom, hnub no rov qab mus qhia ntawv los tsev na. Dej loj loj kawg nkaus li na. Tab sis ob hnub no ib nyuag ntshiab zog lawm. Seb cas nres pawg lug li no na. Dej loj kawg nkaus li. Ib leeg rub vas sab kawg. Ob hnub no dej loj kawg nkaus li na. Ob hnub no los los na dej loj tshaj plaws li tab sis mas hnub no zoo nkaus dej nyuag ntshiab zog lawm. Dej tsis tshua nro cuag es ob hnub ntawd lawm. Muaj ib co tij laug lawv hais tias cas kuv thaij es kuv tsis hais lub zos, lub zos hu Phav Ob no na, lus Hmoob ces lawv hu tias Txeeb Sab yom. Tus dej no dej Naj Cheeb no na, puag nram dej Naj Cheeb kiag ntag na. Lawv hais tias tus dej no muaj ntses qab qab kawg no na. Es Hmoob txawm nyob qhov twg, nyob puag pem tej Phoo Xab Vam los nyob qhov twg, lawv paub tus dej no lawv kuj tuaj noj ntses rau ntawm tus dej no thiab yom, tab sis lub caij no ntuj los los nag ces tsis tshua muaj ntses lawm. Lub caij no dej loj loj thiab dej huam huam lawm ces tsis tshua muaj ntses lawm na. Rov qab txog thaum lub 2 hli 3 hli ntawd kom dej ntshiab mas muaj ntses coob coob heev na. Txog thaum ntawd leej twg ho xav noj no los tuaj na, peb mam coj mus noj na. Dej loj kawg nkaus li na. Ntsuab xiab li no na. Kho siab kawg na. Hnub no tshav kub zoo nkaus ntuj yuav los nag li os. Pem no puag pem kev, txaj kev. Qhov no ces yeej khawb tuaj txhub tus dej tag ib sab lawm thiab. Qhov no puag xav tim roob dej mus xaus nkaus mus puag rau puag nram es lub roob es loj loj ntawd na. Dej loj tiag tiag. Dej ceev ceev kawg li lub caij no, ntuj los los nag ces dej ceev ceev kawg nkaus li na. Dej loj loj kawg nkaus na. Hnub no peb los ces peb tsawg tsawg xwb, ces tus aib no lawv ua luam dej pais sab tid mus nyob sab tid rub na. Aib Pov, koj mus hauv dej mus los? Tus aib no lawv pais hauv dej pais yom, dej ceev ceev kawg nkaus li. Lawv mus nyob sab tid yuav rub tsheb cav no na. Muaj ib co tij laug lawv sau ntawv hais tias lawv comment ntau ntau tsis nco qab lawm yom, lawv hais tias yog peb mas txhob txwm thaij kom es lawv pab nyiaj rau peb, tab sis mas nws kuj tsis yog li ntawd yom. Xav thaij lam thaij rau nej saib tias lub neej nyob pem toj siab nws zoo li cas xwb. Thaij lawm mas, tab sis mas yuav tsis thaij kom nej pab nyiaj rau peb, pab ub pab no, tiam sis mas tsuas lam thaij rau nej saib li ntawd xwb os. Ua keej kawg yom. Ploj ntais puag sab tid, lawv yog txiv neej ces lawv yeej keej dej kawg nkaus li. Yus cov tsis keej ces tseem tuag ceev zog pob zeb na, yog mus hauv dej na. Mus kiag rau sab tid los. Lub caij no dej loj kawg na. Muaj ib co tij laug lawv tias thaij kuv tsis hais lub vas thib thiab lub hli dab tsi, tab sis mas yog kuv tsis muaj YouTube yom, tsis muaj YouTube ces tsuas yog lam thaij me me tso rau hauv Fev rau cov neeg saib xwb yom, es thiaj tsis tau hais. Qhov video tag ib ces kuv tso ces tsis muaj vas thib thiab tsis muaj lub hli dab tsi li yom, tab sis mas txhob xav li cas na, thib no thaij ces twb hais lawm thiab os. Tus dej no ncaim mus rau tom lub hoo hias kuv qhia ntawd ces mus li mus ko taw, yog mus ko taw ces yog ntawm 30 tawm nas this na, ncaim rau ntawm tus dej no pais na. Cov pem no na, lawv sawv tuav tsheb pawg lug li no. tuam pawg lug li no. Muab ntoo ua li no xwb na. Sab txoj saum saud yog txoj hlau yom. Los ib zaug mas nyuaj tshaj plaws li os lawv.